og þess máttu líka gaman sketa að ætli það sé ekki 400 hestöflum meira í bílnum hjá Orra heldur en hjá Sundbyrni. En þetta sannarlega sport fyrir alla. Kom og taka þátt og vera með það snýst þetta. Sjáum það Orra, fer hann upp. Þetta eitthvað að reynast honum erfitt þarna, hann að laumast þarna í gegnum hliðin væntanlega. Nú myndi Orri vilja geta beygt aðeins meira. Og svo upp! Nei, það kóðnaði bara niður í bílnum, mótorinn. En ég nú búinn að reyna það í mörg ára að koma honum Orra út. Upp er hann! Já, ég held að ég skili klappur þetta. Törn, komin á stað. Hinn huggulegi klappseðar. Sjáiði pjakkinn. Já, hann ratar. Orri, þetta tímaþraut. Það að gaufa við þetta veginn. Sögurnar segja að sért snöggur að flestu. Sjá hvað hann gerir. Ætlar hann að taka veltina eins og reggi. Þetta ansi erfið vinstri beygja. Sjáuðu hvað hann gerir þetta fallega, drengurinn. Byrjaður að beygja fyrir hlið. Og. Vetja hann áfram. Já. Hvaða helvítis? Ykkur að bauka. Það ólíkt ykkur í brekkunni og þessum bílum að þeim finnst ekki voða gott að fá sér. Þeir vilja helst ekki taka sopa. En Pjakkurinn að hrista þetta af sér. Rúntar hafna í gegnum hliðið. Með 1492 stig, efstur í götubílaflokk, Eðvald Orri Guðmundsson. Það kom að því maður. Takk við velunum þínum. Innilegar hamingju óskir. Orri úr að neðan! Og ef það ekki kontakt moment núna, þá veit ég ekki hvenær það.